Nyob zoo tag nrho rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no ces kuv yuav los qhia txog ib vib thi pais lwb cov video yav tag los peb kheev saib nyob rau hauv peb tus YouTube na yom. Cov peb kheev saib no nws yuav ua rau peb lub xov tooj qeeb tau thiab, los yog lub sij hawm peb nkag mus saib neem rau hauv kuj yuav ua rau peb lub xov tooj qeeb. Yog li no kuv yuav muab qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau kawm ua ke paub ua ke, yog leej twg lub xov tooj ho muaj npa nham li no los ho coj mus siv seb ho puas tau phum li cas rau nej xov tooj thiab yom. Ces thaum nej yuav mus lwb li ntawd no ces nej mus nkag rau nej tus YouTube ne yom. Nej mus nkag rau YouTube na. Thaum nej nkag rau no yom, ces nws yuav tawm cov no los na, cov no yog cov pab vaj yav tag los yus kheev saib cov video yom, koj saib daim twg nws yuav tawm tag nrho qhov no na. Yog koj xav pom tag nrho tias ntev koj saib li cas li cas ces koj los tawm kab no. Cov no na, cov no yog cov video uas koj saib yav tag los na, koj saib tsawg daim nws xu tag rau qhov no na. Ces thaum nws xu li no lawm ces nws yuav ua rau koj tus YouTube no ua hauj lwm qeeb tau ne yom, los yog tias koj lub xov tooj hauj lwm qeeb na. Ces hnub no kuv yuav mus qhia vib thi peb muab lwb pov tseg yom. Thim rov qab ces peb los rau pem peb tus duab na yom. Tawm kiag rau peb tus duab ces nws yuav tawm nab taaj no los na. Ces peb lwaj los rau kab thib kawg nkaus no na yom, los rau qhov tias teeb qha, tawm kiag rau qhov teeb qha. Tau qhov teeb qha lawm ces nws yuav tawm ntau ntau no yom, peb lwaj los rau kab thib tsib no na, ປະຕິວັດ ແລະ ຄວາມເປັນສ່ວນຕົວ no na, tawm kiag rau na. Thaum peb tawm nws tawm los li no lawm yom, nws yuav muaj ob kab no yom, kab thib ib no ces nws yog tias ລ້າງປະຕິວັດການດູ na. Ho kab thib ob no ces ລ້າງປະຕິວັດການຄົ້ນຫາ yom. Yog li no peb tsis xav kom cov ntawd nyob thiab ua kom peb xov tooj qeeb ntxiv lawm ces peb tau muab cov no lwb na yom. Tawm kiag rau kab thib ib na. Ces nws tias ຕ້ອງການລ້າງປະຕິວັດການດູໃຊ່ໄໝ no yom, ces peb tias ຕ້ອງການ ces peb mus ລ້າງ kiag na. Peb ລ້າງ na. Ces rau kab thib ob thiab yom, mus lwb kab thib ob thiab na, ລ້າງ kiag. Rov qab mus saib yom. Thaum lub sij hawm koj mus saib nws yuav tsis muaj lawm na, tam sim no na, nws yuav tsis muaj li lawm na. Qhov no yog ib vib thi pab tau kom peb xov tooj ceev thiab yom, peb xov tooj txhob qeeb thiab. Yog tias leej twg nyiam thiab qhov video no muaj pab nyuaj rau nws yom, pab kov like kov share rau kuv thiab na yom, los yog tias pab kov tiv tam rau kuv thiab, thov ua tsaug ntau ntau.